Dychmyga fyd ydi hwnt I dy filltir sgwar. Man lle mae gorwelion yn ymestyn yn ddi ben draw. Lle dawsyniadau a phobl yn fyw. Cyfleu archwilio, dysgu a gweld. Mae cymaint yna i'w ddarganfod. Ond wyt ti fewn da'i feddwl? A yw hyn I ti? Rwystrau anweledig o dy gwmpas. A fydd dy gyfle'n dod? Gyda taith, cei agor y drws. Mae'r amhosib yn bosib. Rydyn ni yma I ddweud dy fod yn gallu. Rydyn ni yma I ddal dy law a bloeddio. Bydd wych. Ti sydd bu ar antur hwn. I greu, I herio, I drawth newid. Dyma dy dro. Dere ar daith gyda ni. Dere ar amtur. Gyda'n gilydd, awn a Chymru i'r byd, a down yn ôl ar byd I Gymru. Mae yna brofiadau newydd yn aros. Ydy hwnt I ffiniau, I derfynau. Trwy gyfnewid, cawnlunio partneriaeth, a chreu tirwedd cenedlaethau'r dyfodol. Cryfder yw ein gwahaniaethau, a gyda'n gilydd, dyma ein cyfle I danio cyfleoedd a cyfnewid syniadau, ac mae pob profiad yn wers. Mae'r byd yn ystafell dysgu ac mae'r daith yn dechrau nawr.